Kan, kan keris ya kan? Oh. Iya, keris. Keris ya. Keris ya. Oh. Wih. Eh, mara. Alon-alon. Besar. Jika ngambil pusaka. Wah, canting mas, Bang. Luir kabinawa, karuru karuri kawisayan. Mula saja aéng goban nyainé. Lemah kanu kita muruk. Abang nyai nawang nah. Abang nyai nawang nah. Mapan Sang Hyang Tri Sakti Malinggung linggih haning tungtung. Dimuncuk senjatan wakéné pang nyinawang. Nih, Sang Hyang Tri, Sang Hyang Tri Sakti melinggih. Brahma Wisnu Iswara. Lemah kanu sida anyumia ri kana sira pabeh panu. Nah, né lakar nyumia iban nyainé. Mapan kita pabeh panugrahan. Angawi malu pedakuaning jagat raya. Mapan nyai mula magaé ané madan dua pareng aé wong jagat. Sing soal ri kanan. Betul, belih nyainé gedé. Belih nyai nulaksana. Yola. Bagaimana? Yan mingkene nak kade kade. Oh, yén kéné antiang nah, bos. Ya iya teki sira tatingan. Wiprayu, pamancut ri jiwa pramanan. Né waké teka mai lakar mula mancet jiwa. Lakar ngematiang déwék nyai. Oh iya. Tebak, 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 pakai dia. Ya, dia. Alon, alon, malu. Anu katun. Iya, iya, ningali ke tangting dateng. Anu ke jalan dadan sira tangting. Ada anak teka ke mai. Dong mingkele tunang sesanan marawan tadi pemate marawan jagat raya. Mirip kéné sesanan cahya dadi rat ditu. Antian ning Mister Dama bapa petaka kesatria dudu ikan ikan cueng. Mister Dama mula cai. Hei! Tangting Mas, yukti prajnyan, penari kemoja. Hei! Tangting Mas, Nyai, mula sakti, yén déwék Nyai dadi. Awé kita mapin tu lawan sira tadi. Liu Nyai nutur ngajak bena i Tangting Rat. Ri sampun para sida, ingalika pawé panugrahan kéwala sing soang. Ri panan. Disubané Nyai maan panugrahan, pelih yén pajalan Nyainé ngaba pelaksana. Oh, mati-mati wong kan manusia. Mematiang jelema ané sing ngelah dosa. Yan mingkéné menawa naten minget pinani. Yén kéné mirip sing inget, Nyai. Ulian demen atin yoi. Nggih. Ulian demen ing maan panugrahan. Jalané demen lho, usah asik. Hei. Yayan limang kano kéwala yatna yatna pingan pingan. Cantik Rat. Eh, Cantik Rat, cai. Menawa cicing nacan pengurung, malu wantah rwa punika mriki jagat raya. Mirib cai kondén nawang yén waké kejadian. Ida nglaraken ikang darma satu, mula nglaraken ikang darma. Mula saja cai nglaksanayang madan darma. Mangké nglaksanayang darma weci. Yukti beda gunang swadarma. Mula lén, mula swadarmané pang ci nawang. Nanging tunggal nyujur sangsangkaning paraning dumadi. Nanging besik tetujoné mula nyujur sangsangkaning. Ada apa? Ada apa? Kéngkén? Kéwala yan mangkana mabener kadi saturaken. Yén ulun sampun mula. Ini seken. Mula saja yén munyin nyainé. Tuturé apa bener? Kéwala yan mangkéné. Kawisayan to ngawiruk ikan nangkak. Wonang ulun. Amrotekan pingan kekayuman. Mula kebisan ini ngaé uug di guminé, mula bener lakar ngemang ané madan Nyai Pacaran. Janji. Lanting raja, i. Aku wejo ngandika kaya mangkin. Bos liunan ngaba tutur cai teka mai. Yan yukti kita praptan mawisesa. Yén saja cai wanén, yén saja cai mawisesa. Lah enak pindanaken kakan keluar kaya mangkin. Né suba pakpak, itang ting mas, cek pakpak. Kéwala yan mangkéné saturaken, yatna, yatna pinarika. Amun riki. Rindi, arep. Dija, dija. Enak. Nah, boleh toli. Boleh arep. Wih, yatna, yatna. Ganteng rat gadian apa kita jabang kapilayu? Riwus mangkana. Mula ngrasakaken kenal cetus. Wangapati Prajapati Banaspati Banaspati Raja. Mangkana juga ngrasakaken. Wah, sirah tunggal sira marang Sang Hyang Widi. Wah, sirah loro sira marang Sang Hyang Dwi Kala. Wah, sirah telu sira marang Sang Hyang Tiga Sakti. Wah, sirah papat. Sira marang Sang Hyang Catur Buana. Wah, sirah lima sira marang Sang Hyang Pancasona. Wah, sirah enem sira marang Sang Hyang Satwana. Wah, sirah pitu. Sang Hyang Sabda Buana mangaran aku. Wah, sirah kutus sira marang Sang Hyang Asta Buana. Wah, sirah sia sira marang Sang Hyang Nawageni. Wah, sirah dasa. Dasa Bayu aku mangaran. Yan mungkin siapa wani kelawan aku. Ngwerang Prabawan ila sira diadang Dimas. Metu kemiring awak sing adu kabeh. Siapa wani? Yan sampun ninggal apa katon sira dia? Cangceng mas kaya mangke. Mapan ulun paweh penugas lawan sira Hyang Hyang Indra. Bener. Bener. Wenang aku maraken kandang kecatuan Indra marwatan kanang jagat. Masih mana tu pasang wayang.